Hello, hello guys, good evening. Ang hwnkhe tini diborni duty, hwnkhe morning o phaidi hinwi samani no sir chwng office o, hwnkhe ani mokol hwnkhe bahai khe bo rw bonwi saimanya, tangwi bo mokol rw bonwi saimanya, hwnkhe ang tini morning o phaimanya wngwi diporni o phaio, hwnkhe ang onek din ni pore se tini vlog khlaio, vlog khaiya balok suka balok suka office o, hwnkhe ang tini haini bagwi, haini hai vlog khainani bagwi ano office o ma chengjakha, hwnkhe tini hwnkhe Eid, jotono no Eid Mubarak, ani je Muslim friend tongmani rok jotono Eid Mubarak, hwnkhe borok tok chini kokborok buji glak, मैं सबको मेरे फ्रेंड लोग को जो इतना मुस्लिम मेरा फ्रेंड रहता, सबको ईद मुबारक। और आप लोग को मैं मेरा दिल से दुआ करते हो, आप लोग अच्छा रहो। Mokol aboni bagwi kisa phano kaham khe naisingmaya buino, tamo wngkha saimaliya do ang, mane thoi bachamani le mokol rok bonjak nugo, mane kunu rok de warkha saimaya ta. Aboni bagwi guys naising naibagra ani mokol bahai khe rok bonjak. Hinkhe norok bo omo hai khe rok bonjak ani kisa comment khe sabai di guys. Hinkhe ang office o sok paijak tabuk hinkhe chini office ni employee rok bo kwrwi hinkhe bahai tong tongo tang. Hinkhe ang onek, onek, onek din ni pore ang vlog riya, onek balokjak vlog riya, vlog riya balok sukha. Hinkhe baksa baksa hinwi khna tang vlog rok riya hinwi. Hinkhe ani sori rok bisi chaya ni bagwi ang vlog rimaya, office o busy ni bagwi rimaya. Tang hino ang tehe nogo thangwi tehe joining ri bwla, hinkhe omoni bagwi somoi maya ni bagwi ang norok bai kwrwng maya wngwi tongo guys. Hinkhe nai tongdi norok se sak. Omo hinkhe no ani new location, new location, new, mane new pantry to omo hinkhe ayang o hinkhe sir chwng achukmani guys, ayang digi hinkhe oro hinkhe chwng rok tei borok rok cha nwngmani achugwi omo khe table rok. Hinkhe yango bo haino achukmani table chikon chikon tongo, omo hinkhe hor nangkha khe fire khaimani, abo to jotono saimano, kebo saimaya hinwi kwrwina. Hinkhe yango hinkhe machine rok, cha nwngmani machine rok, hinkhe chini pantry area rok bwswk kaham wngwi tongo guys, naidi norok. Do sasongo video khai tongmani ta hinkhe housekeeping bwlwi tei lady housekeeping akam. Bo ano sao ta mane phungo to kebo kwrwi bwla borok se ma naisio chini pantry rok ta. Hinkhe ko machine o chemical kwrwi bwla chini third floor o hinkhe bo first floor ni chemical twiwi hui toni hwnwi sao ta hinkhe aboni bagwi bo ano call khai ta Mintu abo machine o dawi dustbin o khibi ridi hwnwi sao mane, tang hindi FT floor ni chemical o vendor use khai khe hinjago ta sir song bai. Hinkhe aboni bagwi bo ano call khai kha tei information rikha ta borok kaham sibo. Mane bo ano aka hindi sao hinkhe aka hinkha ta. Guys, norok sabai gra di ang sori da kajak kha tehe. Bo khe ano sori se kajak bai wngkha, ang sori kajak ya ta. Guys, nai khe ang sori da ka, norok no comment khe saga di. Hinkhe yango rok phunuk gana ang norok no, yango je, tamhin sanani, baire ni views rok tang norok nuk, ang norok no phunuk gana, nok se sak nai tong di. Yango hinkhe baire ni views naibaigri guys, kotorma, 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 kotorma. Omo hinkhe mwnai, mwnai songni company Amazon, ang mwnaini ah jaga no thepaiwi rio ta. Hinkhe mwnai songni Amazon, omo hinkhe kotorma building. Yango kwbangma company tongo to, hinkhe company kwbangma tongphano beton komni bagwi mwnaino ang thepaiya ta. Hinkhe omo hinkhe mwnai songni company guys, Amazon haino kotorma company software bwla. Chini sai phano tor bongni abo, hinkhe tola o khe haino gari rok lai tong guys, nadi bwswk kaham kaham wngwi tong, hinkhe nokno tai tamno phunuk sinani, hinkhe omo hinkhe ani office ni area rok, hinkhe norok bahai ma tong, ano comment khe sana ta pok bai di, omo hinkhe employee rok achukmani, sir chong rok achukmani cabin rok jotono, hinkhe oro hinkhe borok rest khlaiwi cha rok nwngmani, tea coffee rok nwngmani jaga to omo hinkhe. Hinkhe mo hinkhe TV kotorma o jaga o no mano, hinkhe yango hinkhe machine rok. Hinkhe haino hai ang aswk se tongra nakho, kebo phano kwrwi bwla tini, hinkhe aboni bagwi ang tini ekdom rest manjak guys, hinkhe guys, hinkhe tini hinkhe ang ekdom rest manjak do, hinkhe ano boi kwbangma no hino do, mane ang abo to bumung sana thangya, ang vlog, office ni vlog khaima rok faltu rok hinwi baksa hin bo do, hinkhe ang haphano bwkha o kunu wngjakya. Office o vlog khaimani kunu faltu da wngbai ani kisa comment khe sabila guys. Ang to kaisa, mane chikon mikon bui hai kotor bai hai de mana. chikon mikon vlogger phano wngjakha hwnkhe ba ang tamo samung khlai. Abo tang buino phunukna nangnai belai haya da. Hinkhe amorok sini phunukmani chini si jolijago chini borok hinkhe tamo sasinai tei abo ang tei kunu sana kwrwi norokno comment khai sadi. Hinkhe o borokno ang tamo hinwi reply rinai, please guys norok comment khaina ta pokbaidi. Hinkhe video kok satwi ang mane yango video search wngna naisik tongo tamani client rok phaino tang hindi allowed kwrwi bwla aswk. Hinkhe chini oro himo tei khe khum kai tono haino ani ukologo nukha na norok. Mane twi tai kwrwi se bo tei khe khum thang tong ang jang ma rwngjago yango mane beren bai. Homa lengsuka tini ekdom lengjak guys ang. Tang hindi kaham je 10ta o mai chamani do mwnai bai baksa. Hinkhe mwnai bo B shift no ta bini bo second shift no mwnai ni bo hinkhe bo hinkhe datino ma nongkhoro bongni aro hinkhe datino ma nongkhoro ta. 1ta no hoite 10ta jora horni bongni hinkhe chini hinkhe 1:30ta no hoite 10:30ta jora hinkhe bo hinkhe 12ta 10 no ma nongkhoro. Tang hindi bongni briefing rok wng bwla hinkhe bo taisi kwtal hinkhe buinse swkang swkang thana nango ta. Buinse swkang thangkha hinkhe to sir song bai kaham hinwi hinjakya diba. Hinkhe omoni bagwi mwnai hinkhe datino thango ta. Hinkhe ang hinkhe 1:10 rogo nongkhoro ta. Ang khe purana wngjak bwla hinjakya. Hinkhe mwnai bo puila o hinkhe mane nervous wngjakha bo, mane nervous mane kirijakha ta bo akon bole first time se Hyderabad o phaio hinkhe ba hinkhe bahai khe hai phano bo Hindi mano mwnai mane nogo khe to saya hinkhe bo hai phano Hindi mano hinkhe tabuk hinkhe to bo kunu wngjakliya bini chini mo hai access bo phaijak mwnai ni bo tei wanaliya access tak je isa de japhano thangmano ta hinkhe bo tabuk access card rok manjakni bagwi happy khaino duty khai tongo hinkhe chwngno. Please chini family no please support khlai di. Hinkhe norokni support bai se ang bo kuchugo kanani he da. Hinkhe norok please support khlai ta pok di, je subscribe khai rok subscribe khai di. Hinkhe amo hinkhe to dispenser twi da pai khe nai gana ko. Chini dispenser kaham wngwi tong guys. Hinkhe sir song rok bo kwrwi ni bagwi ang haino oro no berai tongo ta. Kunchi kwrwi hinkhe ba. Hinkhe tei tamni sanani guys, hinkhe norok video rok riyani bagwi ani baireni views rok onek nukya baluk khna. Hinkhe ang shopping mall rogo bo thaya balukjak. Hinkhe keno thanai maskabaro manaino kaisa bag pai rina nango. Bini bag kwrwi wngwi tongo, hinkhe mwnaino DMart o thangwi bag kaisa pai rinani. Hinkhe guys, video to bwswk khaina bahai de mana. Hinkhe ani video tini bagwi mwswkno hinkhe je subscribe khai rok subscribe khaina ta pok di, tei like khaina ta pok di, tei comment khaina ta pok di, tei share khaina ta pok di guys. Hinkhe jotono bye.